Нам сирэ норуокка биллэринэн Бэдьээлэ, Буоратай, Бочоох, Дьиибэ Бытык курдук саха норуота бүтүннүү билэр, киэн туттар олоҥхоһуттарын төрөппүтэ. Эҥсиэли хочотун олоҥхоһуттара диэн Ульяна Дмитриевна Сивцева кинигэтигэр архыып уонна суругунан матырыйааллар көрдөрөллөрүнэн, барыта 46 урукку уонна аныгы кэм олоҥхоһуттарын ааттара киирбит. Нам улууһун фольклорун бастакы сурукка-бичиккэ түһэрбит, көскө ыытыллыбыт политсыылынай Серошевскай сахалар кинигэтигэр Хамаҕаттаттан төрүттээх Артамыан диэн уус-уран иччилээх тыллаах улахан ырыаһыт, олоҥхоһут олорон ааспытын ахтар. Ол курдук бу кини ыллаатаҕына тииттэр хаталлара, дьон өйүн сүтэрэрэ диэн бу Артамыан хайдах курдук күүстээх, иччилээх куолаһын кини бэлиэтээбитэ. Уонна 1921 сыллаахха Гаврил Ксенофонтов бэйэтин үлэтигэр Урааҥхай сахалар диэҥҥэ бу Атамай нэһилиэгиттэн төрүттээх Бүөтүр Куолаһабы киллэрбитэ. Бу кини Бүөтүр Куолаһапка кэлэ сылдьан кини 46 олоҥхотун испииһэккэ ылбыт эбит. Намҥа Олоҥхо дьиэтин тутуута оччотооҕу улуус баһылыга Альберт Ильин салайан олорор кэмигэр саҕаламмыта. Сонун көстүүлээх ураты тутуу главнай архитектора Анна Петровна Сысолятина өбүгэ тыыннаах дьиэ баар буоларын дьон-норуот өйдөөн, кыттыһан, сыаналаан, улууска марафон ыытыллан 660 тыһыынча үп-харчы киирэн акылаата түһэн саҕаламмыта. Киһи кута-сүрэ тохтуур сахалыы оҥоһуулаах Олоҥхо дьиэтэ 2014 сыллаахха Саха сирин норуоттарын алтыс спортивнай оонньууларын көрсө үлэҕэ киирбитэ. Салайааччынан Вера Васильевна Колпашникова анаммыта. Биһи үлэбитин саҕалыырбытыгар үс штат бэриллибититтэн биэс булан кыра хамнаска үлэбитин саҕалаабыппыт. Онно норуот маастара Дьяконова Мария Михайловна, Ходогосова Нина Никитична, Дьөһүөлдьүппүт, мин директор уонна Октябрина Гаврильевна Колесова юрист икки үрдүк үөрэхтээх кыыс буолан саҕалаабыппыт. Манна Лукина Светлана Николаевна эмиэ баар этэ. Онтон бу үлэбитин саҕалаан бу күҥҥэ дылы билигин биһиги туруорсан бу үлэбит тахсыытынан, ситиһиитинэн 17 штаттарла улааттыбыт. Бу манна мен махтанабын Петр Григорьевич Сокольниковка дьаһалта баһылыгар Ленскэй нэһилиэккэ уонна бу сөптөөх этиини өйөөн Андрей Григорьевич Новгородов дьаһалта баһылыгынан үлэлии сылдьыбыт кэмнэрин ахтабыт. Фрунзе нэһилиэгиттэн төрүттээх Прокопий Драхинскай Бэдьээлэ, Егор Охлопков Буоратай, Саха сиригэр киэҥник биллибит хатырык олоҥхоһута Николай Попов Бочоох Олоҥхо дьиэтин биир бастыҥ мааны көстүүлээх сиригэр тураллар. Кинилэр айымньыларыгар тирэҕирэн Намнааҕы Олоҥхо ассоциацията күүскэ ылсан үлэлиир. Бу дьиэҕэ-уокка үктэммит киһи арчыланан, ыраастанан ааһар. Нина Хардагосова Олоҥхо дьиэтин тутуутуттан саҕалаан, күн бүгүҥҥэ диэри бу оһоҕун иннигэр ыалдьыттары үөрэ-көтө алгыһынан көрсөр. Алгыспын бу аал уот иннигэр, уопсайынан бу аал уот умайара наһаа үчүгэй. Киһиэхэ туох баар ауратын кэннинэн, иннинэн туран аураны ыраастанаҕын. Ол оннук ыраастанарга миэхэ билигин кырдьаҕастар кэлэллэр, орто саастаахтар кэлэллэр, СВО-ҕа оҕолоро барбыт дьахталлар миигин булан кэпсэтэн алгыһы хайдах ыытабытый диэн эмиэ көрдөһөннөр күн аайы дьиэлэригэр оннук алгыс оҥорорго эмиэ хайаабыттара ыдьаллар. Эбэһээт ый хаҕаланыыта ыытыллар. Ый хаҕаланыыта бу кэлэр ыйга ханнык айыылар түһэллэрий ый аайы тоҕус айыылаахпыт дии. Онтон ханныга эрэ кэлэн түһэр буоллаа дии. Чугаһыыр улаата. Ол онно ол онно кини ыйы быһа туһанар гына алгыс ылыллар. Олоҥхо дьиэтин иһинэн сүрүннээн түөрт бырайыак үлэлиир. Түөрт көлүөнэ ситимэ, 100 ытык сиргэ сүгүрүйүү, удьуор утума. Саха СССР тэриллибитэ 100 сылынан, 100 балаҕаҥҥа 100 олоҥхону истии бырайыагынан төгүрүк сыл устата кыһыҥҥы уонна сайыҥҥы балаҕаннарга олоҥхолуур үгэһи сөргүтэн түһүлгэлэр олохтоммуттара. Бу 100 балаҕаҥҥа 100 олоҥхону истии диэн бэрт интэриэһинэй бырайыак буолар. Республикаҕа бастыҥынан оннук оҥоһуллубут бырайыак. Бу манна биһиги Наммыт улууһугар 100 балаҕаны кэпсээн бу олохтоох дьаһалтаны кытта чааһынай балаҕаннарга туох баар нэһилиэктэрбит балаҕаннарын кэриэммит, бэйэбит бу эдэр ыччаттарбыт, оскуола саастаах оҕолор, ону таһынан ытык саастаах дьоннорбут, олоҥхолуур дьоннорбутун бу нэһилиэнньэ иннигэр олоҥхолотооһун булар сөп. Уонна бэйэбит киэн туттар олоҥхоһутторбут Бэдьээлэ, Буоратай, Бочоох ааттарын үйэтитии буолар. Онно кинилэр олоҥхолорун эмиэ бу дьоҥҥо-сэргэҕэ иһитиннэрии, сөргүтүү. Уонна нэһилиэнньэҕэ сиэрбитин-туоммутун көрдөрөөрү уонна олоҥхобутун билиһиннэрээри буолар. Ол биир сыл иһигэр 100 балаҕаны булбуппут. Саҕалыырым буолан мин бэйэм бу Бэдьээлэ айбыт дьырыбына дьырылата кыыс бухатыыр олоҥхоттон саҕалаабытым. Бу олоҥхо дьиэттэн саҕаламмыт эти бырайыак. Онно түмүктүүр ахсынньы ый бүтэһигэр биир дойдулаахпыт олоҥхо ыһыаҕын кыайыылааҕа Яна Ньургусова кэлэн түмүктээбитэ ити бырайыакпытын. Олус диэн дьон сэргээбитэ, бэйэлэринэн бу истиһэ-истиһэ биһигини ыҥыраллар этэ, бу маннык олоҥхо бырайыага баар эбит, баһаалыста биһиэхэ кэлэҥҥит бу чааһыны диэбитигэр аймахтарбытын түмүөхпүт, онно кэлэн толоруоххут диэн инник элбэх ыҥырыга сырыттыбыт. Ону таһынан биири тоһоҕолоон этиэхпин баҕарабын, биһиги бу Нам улууһа ити сыл бэрт ситиһиилээхтик олоҥхо ыһыаҕар кыттыбыппыт. Итиннэ төһүү буолар бу олоҥхолуур ыччаттартан, дьоннортон эттэххэ туох диэн этэллэр. Эрдэ биһиги сылга 4-5 күрэххэ кыттар буоллахпытына диэн хэп. Инни гынан ол күрэхтииттэн күрэхтиигэ эрэ кытталлар буолаа дии. Онтон бу бырайыак буллаҕына биһиэхэ туох курдук буолар. Нууччалыы эттэххинэ сбор курдук буолан таҕыста хэп. Сборданыы курдук. Инни гынан олоҥхоһотторбут хастыыта эмит олоҥхолоотулар. Ону хас биирдии ол олоҥхолуулларыттан кинилэр били сыаларын-халтарын көннөрүнэннэр этэргэ дылы сайын ыһыахпытыгар сыл аҥаардаах буолар буолаа дии. Итиннэ уже бэлэмнээх буолан тахсыбыппыт диэн кэпсииллэр. Олоҥхону искусство быһыытынан аан дойду таһымыгар таһаарар 13 өрөспүүбүлүкэтээҕи Олоҥхо ыһыаҕа 2019 сылга Кыыс Кэрэ Нам сиригэр ыытыллан Добун түһүлгэ түөрэҕэ түспүтэ. Ыалдьытымсах Нам сирэ түмсүүлээҕин уонна хотуулааҕын көрдөрөн, Өрөспүүбүлүкэ дьонугар-сэргэтигэр эрэ буолбакка, тас дойду ыалдьыттарыгар үтүө өйдөбүлү, умнуллубат санааны хаалларбыта. Бу күннэргэ Нам улууһугар саха омугу сомоҕолуур Олоҥхо декадатын үөрүүлээх арыллыыта буолла. Күн бүгүн улууска оҕотуттан саҕалаан улахан дьоҥҥо тиийэ, уопсайа сүүрбэттэн тахса олоҥхо толорооччу баар. Бу күн норуот сүдү баайын илдьэ сылдьар ыччат дьоммут биир түһүлгэҕэ түмүстүлэр. Олортон биирдэстэрэ Елена Маркова төрүт ырыаны-тойугу симэлийэн эрэр кылыһаҕы сөргүтээччи. Кини 15 кылаас оҕотун дьарыктыыр, соҕотох бэйэтэ 200-тэн тахса иитиллээччилээх. Ото мин бэйэм толоруубар икки олоҥхону толору баһылаатым. Уоннаттан бэйэм бу оҕолору үөрэтэрбэр эмиэ оҕо олоҥхотун оҕолор билиэхтэрин иннинэ бэйэм эмиэ тутатына ону билэбин аан бастаан. Олоҥхо хайдарыгар оттон бу билигин тыл өс өттүгэр элбэхтик үлэлэһиэххэ наада оҕолору кытта. Бу сылын аайы элбэхтэ олоҥхо күрэхтэрин ыытыахха наада оҕолорго уонна бу үчүгэйдик толорор оҕолору көрүү тугун ыытыахха наада дии саныыбын. Көрүү күрэх да буолбатар, отто көннөрү дьоҥҥо сэргэҕэ иһитиннэрии наада оҕолорго. Кинилэр кылаас эрэ иһигэр олоҥхолообокко бу дьоҥҥо олоҥхолуохтаахтар. Ол ону бу өйүөххэ наада. Ыалынан сылдьан олоҥхолооһун, көннөрү бу тэрилтэлэринэн сылдьан олоҥхолооһун, оҕо элбэхтик бу бэйэтэ туспа эйгэҕэ олоҥхолоотоҕуна эрэ буһан-хатан олоҥхоһут туохха тиийэр, үрдүк олоҥхоһут аатыгар тиийэр. Онтон көннөрү бу дьарык эрэ иһигэр олоҥхолуур буоллаҕа кини олоҕо ырааппат. Елена Константиновна фольклорга уһуйар оҕолоро, ыччаттара араас таһымнаах көрүү конкурстар, күрэхтэр бэлиэ хаһаайыттара. Нам сирин өрөспүүбүлүкэҕэ киэҥник ааттаталлар. Биир тахсан эрэр олоҥхоһута төрдүс кылаас үөрэнээччитэ Дамир Тимофеев. Мин олоҥхолорбун наһаа сөбүлүүр этэ. Билигин олоҥхолоон көрүм. Самаан син сандааран турдаҕына Унаар күн ортолоон эрдэҕинэ, быыка үрэх былах көхсөрдөнө быһыыт быа сылдьар оҕонньорго оҕолор сырсан кэлэннэр «Олоҥхолоо!» диэн улуйдулар, «Ыллаа!» диэн анньаҕалаттылар. Онуоха оҕонньор отуутугар тахсан уотун иннигэр лэкээ урунна, уҥа атаҕынан оллоон кэбистэ, хоппо ытыһан кулгаан баттанна, кэрдиис хаарахатын табатан кэпсээн кыайаҕын киирдэ, көмүс күөмэйин көҥкөтөн күөрэтэн, дьиэрэтэн барда. Былыргы дьыл мындаадын быдан нөҥүө өттүгэр, аныгы үйэ артыгар адьас аннараа өттүгэр, туруу баран дойду тунолуйар туһахтатыгар, 88 хайа алтыһар арҕаһыгар, 99 үрэх доҕордоһор туймуутугар бухатыыр үөскүөх, буойун олохсуйуох, устата-туората көстүбэт улуу толооно олоҕурбута эбитэ үһү. Елена Руфова Алдаҥҥа Үөһэ Бүлүүгэ ыытыллыбыт олоҥхо ыһыахтарын кэскиллээх олоҥхоһут, уран тыл ууһа анал ааттар хаһаайката, 2023 сылга Бэрдьигэстээххэ ыытыллыбыт Үйэлээх олоҥхо Дуорайдыын өрөспүүбүлүкэтээҕи олоҥхо күрэҕин бастакы степеннээх лауреата, Бастакы Хомустаах нэһилиэгин Алгыс фольклор бөлөҕүн салайааччыта. Билигин буоллаҕына аан бастаан үөрэппит оттон олоҥхом Прокопий Прокопьевич Ядрихинскай Бэдьээлэ Дьырыбына Дьырылыатта диэн олоҥхото буолар. Оттон Нам улууһа буоларын быһыытынан Нам улууһун олоҥхолорун үөрэтэбин. Онтон иккиһинэн буоллаҕына үөрэппит олоҥхом Василий Николаевич Попов Бочоох Үөлэн кырдьыт диэн олоҥхото буолар. Ити икки олоҥхону үчүгэйдик билэбин, полностью үөрэппитим, полностью ханна баара олордохпуна олоҥхолуохпун сөп диэммин, бигэ тылбын этэбин. Онтон билигин буоллаҕына бу сотору Дьокуускай куоракка Ондуруоһап эмээхсиннии онолуйа туойдахпына диэн республиканскай дьахтар олоҥхоһуттар икки ардыларыгар күрэх буолар. Ол онно Нам улууһуттан кытта киирээри ох курдук оҥосто сылдьабын. Онно кыттаарыбын бу Таатта улууһун дьахтар суруйааччы олоҥхоһута бу Ионова Күл-күл бөҕө уонна Силирикээн эмээхсин диэн олоҥхотун үөрэтэ сылдьабын. Дьиҥинэн аймахтарым ити убайым, улуу убайбыт биһиги убайбыт Дмитрий Иванович Кривошапкин биир убайым буолар, ийэм бииргэ төрөөбүт убайа буолар. Ону оҕо эрдэхпиттэн тобу олоҥхону иһин истэн көрө иһин үөрүйэхпин. Ол иһин тойон бу кулуупка үлэҕэ киирэн бараммын ити убайым онно киирэн бараммын бу олоҥхону иһин интириэһиргээммин сэргээн үөрэтэн хаҕалаабытым. Уонна бу үс сыл анараа түтүөр манна бу улуустааҕы фестивальга кыттаммын иккис миэстэ буолбутум. Ити Дмитрий Иванович Вершакин сур соноҕос аттаах алтан саар бухатыыр олоҥхону. Онтон өссө да хайда баҕалаахпын ити туохха күрэхтэһиилэргэ бараммын хардары кыттыахпын баҕарабын. Тылын-өһүн уһатан, кэҥэтэн биэрэммин. Урут буллан оттон кырдьык тылын мээнэх өйдөөбөккө машинально этэр буоллаххына билигин буоллаҕына хайдахтаах курдук бу кини тыла-өһө ууһа урана наһаа үчүгэй дириҥэ киэҥэ баайа барыта манна баар эбит диэн онуттан кырдьык саха фольклорун били бары көрүҥэ барыта баар диэбиттэрин курдук чабырҕаҕа уһун тыына тойуга игин остуоруйата киэҥ фантазията барыта баар диэн сыаналыыбын. Инникитин буоллаҕына бу дьиэ кэргэн бары ааҕалларын баҕарабын. Дьоннор дьиэлэригэр ааҕар буолалларын баҕарабын. Холобура, кинигэ библиотекаттан анаан кинигэ улассаан игин тыл баайын иҥэрэллэригэр бэйэлэригэр улахан дьон, онно оҕолоругар эмиэ. Намнааҕы Олоҥхо дьиэтэ сылын аайы оҕолорго олоҥхо дьоруойдарыгар куонкурус тэрийэр. Норуот тылынан уус-уран айымньытын оҕолор куукуланан тиэрдэллэр. Манна үгүс хараҕы үөрдэр, кэрэхсэбили ылар олоҥхо дьоруойдарын уобарастара, дириҥ ис хоһоонноох композициялар тураллар. Бөтүҥ орто оскуолатын үөрэнээччитэ Зарина Яковлева олоҥхо үлэтинэн Инникигэ хардыы научнай-практическай конференцияҕа кыттыбыта. Бу олоҥхону аан бастаан «Шаг будущее» оҥорбутум сөп. Аны бу бүгүн кыттаммын кыттан кэллим. Аны олоҥхо декадата буолар диэн эмиэ бу оҥоһукпун аҕаллым. Бу оҥоһукпар буоллаҕына Прокопий Прокопьевич Дьитрихинскэй Бэдьээлэ олоҥхотуттан Дьырыбына Дьырылыатта олоҥхото. Бу Дьырыбына Дьырылыатта бэйэтэ Аал Луук Мас убайа Тойон Дьөллүт, ийэлээх аҕата уонна абааһы кыыс. Бу QR-кодугар буоллаҕына мин бэйэм олоҥхолуурум. Хас икки сыл ааста олоҥ. Ханнык олоҥхону толороҕунуй? Мин Дьырыбына Дьырылыатта кыыс бухатыыр бу олоҥхоттон. Олоҥхо дьиэтэ Арассыыйа Президенэ культура эйгэтигэр олохтообут гранын кыайыылааҕынан буолбута. Онон культура хайысхатыгар үлэни көҕүлээһин куонкурус көмө харчыта барыта материальнай-техническэй база сайдыытыгар көрүллэн турар. Эрдэттэн була бу проект саҕаланын инниттэн эрдэ үлэлэр бара турбуттара. Бу биһиги бэлиэтии көрдөхпүтчэ бу сахалыы төрүт үгэһинэн чороону оҥоруу бу улаханнык сайдыбакка турарын бэлиэтии көрөммүт бу күрэхтэри тэрийэр этибит. Чороон абылаҥа диэн холобура ол онтон тирэҕирэммит бу маннык бырайыагы хуруйаммыт түс сүүстэн тахса тыһынчалаах грант сүүйэммит бу оборудование араас инструменнары ыламмыт бу олохобут дьиэтигэр мастерскор тэрийэммит түөрт сүрүн маастардары кытта тэҥҥэ үлэлэһэммит, былаан ылынаммыт, 200-тэн тахса киһини үөрэттибит. Ол курдук бу ханнык баҕар араҥаны барытын хаба сатаатыбыт. Ол курдук бу оҕолор, кинилэр төрөппүттэрэ, ыччаттар, үлэтэ суох дьону хаптыбыт уонна бу доруобуйаларыгар хаччахтаах дьоҥҥо. Бу кинилэргэ холобура бу биһиги бырайыакпытыгар кыттаннар, кинилэр бэйэлэрэ уже туспа туох үлэ булунаннар, бу туох эрэ бэйэлэрэ бу урбаанньыт буолалларыгар уже суоллара арылларын курдук бу күүстээхтик тилиннэ диэххэ наада. Олоҥхо дьиэтэ олохтоох маастардары кытта алтыһар табыгастаах сир. Бырайыак биир ситиһиитинэн музей арыллыбыта. Манна үөһэ долбуурга маастардар үлэлэрэ тураллар. Саха олоҕун иһитэ, хомуоһа, таҥаһа-саба, туттар маллара бааллар. 2014 сыллаахха автовокзал уонна кинотеатр ыккардыгар уу ыытааһынын саҕана көстүбүт дьикти суоруна. Ону Ленскэй нэһилиэктэн көрдөһөммүт Андрей Виссарионович Бочкарев холбуйа олорон бу олоҥхо дьиэтигэр биэрбитэ. Ону Үөһээ Бүлүүттэн Никон Сена Зоя Ивановна Пестрякова кэлэ сылдьан иччилээх таас көстүбүт диэн бу суорунаны оҥорон үлэлэттэххитинэ ситиһии кэлиэҕэ диэбитигэр Руслан Захаровка бу көрдөһөммүн оҥотторбутум уонна бу үлэлэтэммит билигин тимир уһаарыы саҕана алаадьы астыыбыт. Алаадьытын амтана олох атын. Аны бу туой иһит 2019-га көстүбүтэ Таастаахха маннык улахан туой иһит. Бу эмиэ олоҥхобут ыһыаҕа ыһыллар сылыгар көстүбүтэ. Онон бу хайдахтаах курдук дьикти көстүүлэр буолбуттарын улахан тэрээһиннэргэ. Онон бу барыта үөһэттэн өбүгэлэрбит араҥаччылаан, арчылаан бу биэрдилэр. Тимир уһаарааччыларбыт тоҕус тимир уһаарааччыларга таҥас оҥорбуппут. Манна буоллаҕына бэйэлэрэ күүс-көмө буолбуттара. Таҥастарын оҥорууга уонна күөт тириитин тигиигэ. Үлэһиттэр көҕүлээһиннэринэн муус устар 27 күнэ саха таҥаһын сабын үйэтитэр, киэҥ эйгэҕэ тарҕатар Саха таҥаһын күнэ олохтоммута. Ону тэҥэ сылын аайы норуоту сомоҕолуур Оһуохай күнэ бэлиэтэнэр. Бүгүҥҥү күҥҥэ Олоҥхо дьиэтин иһинэн 17 үлэһит баар. Дьоҥҥо-сэргэҕэ өрүү кэрэни саҕар, Саха Өрөспүүбүлүкэтин культуратын туйгуна Римма Татаринова үлэтэ дойдутун дьонугар киэҥник биллэр. Кини оҕолуун, улаханныын сэттэ үҥкүү бөлөҕүн дьарыктыыр. Римма Александровна үҥкүү эйгэтигэр сыстыбыта сүүрбэччэ сыл буолла. Бу кэм иһигэр үгүс сири-дойдуну кэрийэн, тас дойду конкурстарыгар, фестивалларыгар кыттан дьоһун ситиһиилэрдээхтэр. Римма Александровна ыҥырбытыгар сөбүлэһэммин, кэлэммин дьарыктаммыппыт бу биһиэхэ барыбытыгар үҥкүү дуоһуйууну, сынньаныыны эт-сиин, хаан өттүнэн дьарыктанарбытыгар наһаа көмөлөһөр. Уонна биһи бу ансамбльга бары кыргыттар кытта мустаммыт именно үҥкүүнү таптыыр буоламмыт бары бииргэ бу дьарыктанабыт. Оттон ырыаҕа-тойукка уһуйар Ирина Неустроева үс ырыа ансамбллаах «Алгыс», «Эҥсиэли хотуттара», «Илко», онно эбии икки ансамблы гитараҕа үөрэтэр. Бу хайа тарбах ханна тиийэн хайа струнаҕа турарын ровно уруһуйдаан көрдөрөбүн сөп. Ол иһин кыргыттарым манна кэлэннэр мунаахсыйбатыннар диэн барытын уруһуйдаабытым. Билин үчүгэй баҕайытык оонньууллар. Репертуарбытын оттон хайа баҕар стильтэн ылабын. Холобура, корейскайдыы дыллалтан көрөдүм, эҥсиллэрбин аһаа. Олох бастаан ута ээ хайаан биһаатыахпытый дииллэр, но все равно сатыыбыт. Постановка голос оттон мин бэйэм идэм. Юрий Егорович Болтоновка үөрэммит оҕобун. Ыртымыцай диэн оччолорго баар этэ, тоҕуһун сылларга. Мин болоттон эстрада артыыһын идэтин талбаккабын, именно норуоту кытта үлэлэһэрбин, дьону кытта алтыһарбын сөбүлүүбүн. Ол иһин бу Юрий Егорович биэрбит талаанын дьоҥҥо биэрэ сатыыбын. Постановка диэттэн уустук, хас биирдии киһи бэйэм санаабарыттан этэллэрин курдук саҥаран звук таһаарар киһи, киһи барыта ыллыыр диэн понятиелаахпын. Маны просто инструменты настройкалыыр курдук биһи настройкалаан биэрэбит куолаһа. Ирина Ивановна саҥа сылга саҥа ааттар бырайыак ааптара. Быйыл бу ырыа күрэҕэ сэттис төгүлүн ыытыллаары турар. Манна 200 чэкэҕэ чугаһыыр киһи ыллаан-туойан ааста. Сардаана Кривошапкина былырыыҥҥы күрэх Гран-при хаһаайката. Ирина Ивановна Киһиэхэ наһаа үчүгэй боростуой. Холобура биһи сорох дьоннорбут ол хаттуоннартан таххыбыт аарма били кырдьаҕас саастаах дьоннор сөп. Олор кытта тэбис тэҥҥэ маннык хайаан бэйэтин наһаа үчүгэй салайан кини киһиэхэҕэ ылыннарыылаах баайта кигин онно ман ыган түүрэн иин кыммакка наһаа үчүгэйдик маннык итинник сыстыыт маннык гынын иин диэн наһаа үчүгэй быһааран кэпсиир этэр ол иһин буолла холобура бу дьоннорбут наһаа үчүгэйдик ийэбит диэн аат маамабыт диэн ааттыыллар салайааччыларын олор бары баастыыбыт бары чугас киһибит дэбит. Ытык Эҥсиэли хочотугар уруккуттан билиҥҥэ диэри олоҥхо эйгэтэ сүтэн-симэлийэн хаалбакка, саҥалыы тыыннанан, уларыйан-тэлэрийэн, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ тиһигин ситимин быспакка тиийэн тиксэн кэллэҕэ. Олортон биирдэстэрэ Нам улууһун чаҕылхай кыыһа Вера Цыпандина. Кини улуустааҕы олоҥхо күрэҕин биэс төгүллээх кыайыылааҕа, ыччат муҥха олоҥхотун муҥутуур кыайыылааҕа, Үөһэ Бүлүүгэ ыытыллыбыт Олоҥхо ыһыаҕын иккис үрдэлэ, Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа ыытар Олоҥхо баатыл күрэҕин үһүс миэстэлээҕэ, Ай тыл, Дьэргэлгэн, Чугдаарар чуорааннар фольклор бөлөхтөрүн салайааччыта. Уон сылы быһа бу Нам иһигэр олоҥхолуу сылдьыбыт буоллахпына мин уон сэттэ сылтан хаҥа бастакыбын республикаҕа таххыбытым. Улахан онтон үлэтэ суох дьэ бэйэм Олоҥхо баатыл диэн саха көрдөрөр иһитиннэр компания күрэх тэрийэр үһү диэбиттэрэ. Туох күрэҕэ буоларын да билбэккэ били мээнэ сылдьыам да баран онно холонон көрүөххэйин диэн алҕас тиийэн хаалбытым. Уонна үчүгэй баҕайы эйгэҕэ тиийбитим. Били этэргэ дылы хайдах диэххэ сөбүй киһи умуллар иин кэмнэрдээх дии. Оннук сылдьан биир эйгэлээхтэргин кытары барыта хаҥа, барыта хонун, өссө бүтүн республика иигин көрөр да, бэйэҕин хайдах эрэ тардынаҕын уонна бэйэҕэр эрэл үөскүүр эбит итинник туохтарга. Аны бүтүн республика көрөн турдаҕына инник толорон таһымҥа таххан бараҥҥын да аны ону тута сылдьыахха наада. Дии эйиэхэ ол хас этэргэ дылы хас биирдии кыайыы хандалы буолан иһэр. Дии ол ону эн дакаастыаххын наада, ол онтуойкаҕын эн кимиэхэ эрэ өссө тириэрдиэххин наада, дии ол иһин миэхэ ити олоҥхо баатыл наһаа элбэҕи биэрбитэ. Наһаа элбэх олоҥхо эйгэтигэр чугас доҕоттордоммутум өссө. Хаамай улахан мин этим дии. Оҕолорум курдуктар этэ, бука бары уонна билигин оннук үчүгэй баайтык эмиэ сибээспитин быспаппыт булаайы. Прокопий Ядрихинскай Бэдьээлэ аатынан Олоҥхо дьиэтин иһинэн 35 араас общественнай түмсүү үлэлиир. Коллектив общественность күүһүн түмэн, айар кыаҕын туһанан улуус олоҕор элбэх кэскиллээх үлэни ыытан кэллэ. Инники да өттүгэр былааннар, көрүүлэр үгүстэр. Биһиги самый улахан баҕа санаабыт Василий Николаевич Попов-Бочоох тыыннаах куолаһа архыыпка көстүбүтэ 5 час 57 мүнүүтэлээх ону саҥа бу компьютернай дискаҕа таһаарыахпытын баҕарабыт куолаһын тыыннаах куолаһын уонна холобура Прокопий Прокопьевич Ядрихинскай бэдьээлэ куолаһын тыыннаах куолаһын таһаарбыт буоллахпытына биһиги итини үөрэтэн ити ньымаларынан биһиги Нам улууһун олоҥхоһуттара олоҥхолуохтарын баҕарабыт уонна бу манна көстүбүт бу үйэтитиигэ таҥастары тигиэхпитин баҕарабыт маймаҕаҕа холобура кыыс таҥаһа көстүбүтэ итинник ураты үлэлэри үйэтитиигэ ыытыахпытын баҕарабыт оттон бу олоҥхолорбут буоллаҕына бу биһиэнэ Нам улууһа уратыта диэн бэдьээлэ тойуктара ураты атын олоҥхоһуттардааҕар. Ол иһин ити буоратай холобура бэдьээлэни үөрэппит уһуйбут буоллаҕына билигин холобура Платон Алексеевич кэлэ сылдьан чааскылатары дьиибэ бытыгы бастыҥнарга ааттаабыт уонна патефонун дьиибэ бытыкка биэрбит. Ол дьоммутун үөрэтэн таһаарыахпытын баҕарабыт. Уонна бу Олоҥхо дьиэтигэр республикаҕа ХУОК Ефросинья Васильевна Соколова ким даҕаны олоҥхоннон дьарыктана илигинэ дьарыктаммыт ураты киһилээхпит оҕо түөлбэтигэр үлэлээн ааспыта. Ону биһиги билигин үөрэнээччилэрин, уһуйбут оҕолорун түмэн бу олоҥхобут дьиэтигэр уһуйаан кылаан ыытыахтаахпыт. Уонна Ефросинья Васильевнаҕа стенд оҥоһуллар уонна кини архыыба. Сиэннэр аҕалан туттардылар. Ону дьэ билигин опистааммыт үйэтитиигэ үлэлээбит. Бу уон сыл иһигэр саха төрүт сиэрин-туомун, итэҕэлин, норуот айымньыларын харыстааһыҥҥа, үөрэтиигэ, тарҕатыыга улуус духуобунай уонна культурнай олоҕун киинэ буолбут Олоҥхо дьиэтин аана олохтоохторго, ыалдьыттарга өрүү аһаҕас.